Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián tukkara video ziyán sibi dilam. Video yián or mazé de asé RSO r de asé zimmadar ziba Mastor Ayub asé. Mastor Ayub olla uggwá báiye de asé zedún dua goillé de dekílam. E de asé RSO re thibai rakíbolla buli de asé Mastor Ayube beci mehénnot ókkol gorí ar de asé duk tokolif fai ar thibai raikké, héngori ar dua gorér báiye báiye. Te há, thík asé, beci mehénnot no goijjé ki RSO ye goijjé. Hondilla hondilla mehénnot goijjé de ekkán gorí añí onoráre dahái diyé na. 40 bosór dóri parti banaiyaré koumolla kessú no goré. E Naikkon Surir murar mazé de asé boi táikke. E de asé Naikkon Surir murar gas gusálar mazé hono faic diya no forer, gasór gujja gujja agite agite bolai félaiyé. Iín óiye de RSO r mehénnot. Yar baade fóñçe fóñçe zaiyaré zero point or mazé ARSA maribólla buli hoi zaiyaré de asé ARSA mari no fare. Maijjé de de asé zero point or mazé ze kessú hodún mozolum zati Ruáingga táito, ítararé mariyaré de asé ekkuare furai di félaiyé. Lonca mari. Iín óiye de RSO r mehénnot. Bura buri furai di félaiyé, cómola maiyafuain furai di mari félaiyé, furai di félaiyé, yar baade de asé mosjid madrasa, Kuran kitab furai di félaiyé, zero point or mazé iín óiye de RSO r mehénnot. Onoráre dahái di diya, RSO ye mehénnot no goré ki hodún mehénnot goijjé só. Yar baade de asé 2024 or mazé Nobi Husen group ore mariyaré de asé dóngco gorí féli, sóru saman átiyar beggún handólle fuñza bandi loi giyé goi RSO wala ókkole. Yián óiye de RSO r mehénnot. Yar baade 2026 or mazé de asé Mog bagir loi miliyóre de asé, arekbar zaiyaré Nobi Husen group ore mariyaré de asé ekkuare sóittor san gorí félaiyé. Iín óiye de RSO r mehénnot. Tóile mehénnot no goijjé ki ó báiyain, RSO ye de bout mehénnot goijjé. Honódin uggwá Mogor kuñir mari no fare, tók de Mog bagi mari faribó, yá tóke military ottór mazé military mari faribó. Héndilla maijjé de sóbut nai. RSO ye ziín goijjé híin nizor koum Ruáingga koumor átiyaror parti ziín uiththé híinore dóngco goríbolla beca beci mehénnot goijjé. Hone hoiyé mehénnot no goré buli, añí yó de hoóir mehénnot goijjé buli. Bái, zibáye video mazé hoiyé RSO r beci mehénnotor zoriya RSO r tonzim thibaiyaré raikké Mastor Ayube héngor. Añára yó de hoóir thibaiyaré raikké de yián de asé dhahaiti goríbolla de, zulumi goríbolla de, koumor loi goddari goríbolla de asé parti, ibá RSO r parti thibaiyaré raikké de yián de beggúne dekíl. Te iín niki RSO r mehénnot? Híin ne goijjé de, híin goitté uiththé de na RSO ye? RSO zodi mujahid óito, RSO ye de asé Ruáingga koumor hók azadi tuwaibolla buli de asé Arkanor bútore óito. Ze thaimor mazé zalla lorai goríbolla zorurot foijjé, tar loi lorai goittó. Honíkkar loi lorai goijjé de nai, lorai gorí faijjé de nai. RSO r mehénnot aró dekír de ki añára thaime thaime de asé military accíl de ottót military loi, de asé mane ki besa giyé. Ho kuthi thiañ di besa giyé hone hoibo, hóde Mondur mazé añára goi liyang goi de asé, gom 15 din ek mac no, Mondure naic gorí félaiyé, military loi mili. Yar baade de asé fóñçe fóñçe Mog bagir loi uggwá yar de asé, zai zai yar de asé, Ruáingga koumor átiyaror parti asé de ore mare goi. Edún mehénnot ken RSO ye de asé kurbani di diyaré zari raikké. Tóile añárattú RSO lla dua gorá foribó de naki laánotor dua gorá foribó de mor báiyain? Ekkána gorí báfiyaré hoó sai. RSO r mehénnotor honó de címa nai, beca beci mehénnot kurbani ókkol zari asé tarár. Beggún de asé koumoré tobah de borbad goijjé de héndilla mehénnot ítara de asé hámica zari raké. Tará ne mujahid, híinoré mujahid hoó de né? Mujahid ubáre hoó de ze mujahide kaferor loi mukabela goré, nizor lou dibolla, jan kurbani dibolla toiyar ó. Híbaré hoó de mujahid, nizor koumor hók adde azadi tuwaibolla uiththé de héndilla de asé. Parti ziín asé, mujahid parti. Hítarar fisali ducmoni loi lagi tákon adde fóñçe fóñçe zai de taráre maron, tarár sóru saman hári lon, dhahaiti goron. Iínoré mujahid de no hoó. RSO de íba hondilla mujahid óilde kessú buzí de no faillám. Íba ki Allar torfóttu de asé, mane ki Azrail de asé, ya, dhemaraiyé de? Hé, endilla mujahid íba ki Allar torfóttu de asé, Azrail adde de asé, Nomrud dhemaraiyé de né? Mujahid de ubáre Allar Rosulor Kuran kitab maniyaré, nizor jan adde mal hórica goríyaré, nizor Islami, nizor zator adde dórmore basaibólla zibá niki mukabela goré kaferor loi, íbaré hoó de sócca mujahid. RSO r mujahid hoó de íba de asé añára dekílam de, endilla ulda fulda mujahid de Kuran hádis loi honó taalukot baza udda nai. Taráre tará hoó de ki mujahid. Te iín de mujahid buli hoiyaré de asé mani luwa no za. Itarar de sóiyi sóiyi de asé atonkwadi, terrorist ar de cóntorasi buli hoi mani luwa za. E ziín goijjé híin nizor koum, Rohingya koumor átiyaror parti ziín uiththé iínoré dóngco goríbolla beca beci mehénnot goijjé. Hone hoiyé mehénnot no goré buli, aññí yó de hoóir mehénnot goijjé buli. Bái, zibáye bidiyór mazé hoiyé RSO beci mehénnotor zoriya RSO tonzim TBI re raikké mastor Ayub en gor. Añára yó de hoóir TBI re raikké de yián de asé dhahaiti goríbolla de, zulumi goríbolla de. Koumor loi goddari goríbolla de asé parti, ibá RSO parti TBI re raikké de yián de beggúne dekír. Te iín niki RSO r mehénnot? Híin ne goijjé de, híin goitté uiththé de na RSO ye? RSO zodi mujahid óito, RSO ye de asé Rohingya koumor hók azadi tuwaibolla buli de asé Arkanor bútore óito, ze thaimor mazé zalla larái goríbolla zorurot foijjé, tar loi larái goittó. Honikka loi larái goijjé de nái, larái gorí faijjé de nái. RSO r mehénnot aró dekír de ki añára thaime thaime de asé military accíl de ottót military loi, de asé mani ki besa giyé. Ho kuthi thiañ di besa giyé hone hoibo, hóde Mondur mazé añára goillé yián goi de asé, gom 15 din ek mac no, Mondure naic gorí félaiye, military loi mili. Yar baade de asé, foñçe foñçe Mog bagille uggúa yar de asé, zai zai yar de asé, Rohingya koumor átiyaror parti asé de iínoré mare goi. Edún mehénnot ken RSO ye de asé kurbani di diyaré zari raikké. Tóile añáráttu RSO lla dua gorá foribó de naki laánotor dua gorá foribó de mor bái ain? Ekkena gorí báfiyaré hoó sai. RSO r mehénnotor honó de címa nái, beca beci mehénnot kurbani ókkol zari asé tarár. Beggún de asé koumoré tobah de borbad goijjé de héndilla mehénnot ítara de asé hámica zari raké. Tará ne mujahid, híinoré mujahid hoó de né? Mujahid ubáre hoó de ze mujahide kaferor loi mukabela goré, nizor lou dibolla, jan kurbani dibolla toiyar ó. Híbaré hoó de mujahid, nizor koumor hók ar de azadi tuwaibolla uiththé de héndilla de asé. Parti ziín asé, mujahid parti. Hítarar fisali ducmoni loi lagi tákon ar de foñçe foñçe zai de, taráre maron, tarár sóru saman hári lon, dhahaiti goron, iínoré mujahid de no hoó. RSO de ibá hondilla mujahid óil de kessú buzí de no faillám. Ibá ki Allar torfóttu de asé, mani ki Azrail de asé, ya, dhemaraiyé de? Hé, endilla mujahid ibá ki Allar torfóttu de asé, Azrail adde de asé, Nomrud dhemaraiyé de né? Mujahid de ubáre Allar Rosulor Kuran kitab maniyaré, nizor jan adde mal hórica goríyaré, nizor Islami, nizor zator adde dórmore basaibólla zibá niki mukabela goré kaferor loi, híbaré hoó de sócca mujahid. RSO r mujahid hoó de ibá de asé, añára dekílam de, endilla ulda fulda mujahid de Kuran hádis loi honó taalukot baza udda nái. Taráre tará hoó de ki mujahid. Te iín de mujahid buli hoiyaré de asé mani luwa no za. Itarar de sóiyi sóiyi de asé atonkwadi, terrorist ar de cóntorasi buli hoi mani luwa za de. Acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.